Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республика Пуҫлӑхӗ Шупашкарта ҫӗклекен поликлиникӑри ӗҫсемпе паллашрӗ. Сывлӑх сыхлавӗн ҫурчӗ хатӗрпе пӗрех. Халӑх турттаракан транспорт тата та хӑтлӑрах пулмалла. Чарӑнури хыпар хӑмисем ҫинче часах ҫӗнӗ паллӑсем вырнаҫтарӗҫ. Юмахри мар, чӑн пурнӑҫри ӳкерчӗк. Шупашкарта тискер чӗрчунсем ирӗккӗн ҫӳреҫҫӗ. Республика аталанӑвне ҫӗнӗ варкӑш кӗртесси, инвестици илӗртӳлӗхӗ, экономикӑри тата халӑх пурнӑҫӗнчи улшӑнусем. Ҫак тата ытти ыйтусене паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсемпе тӗл пулса сӳтсе яврӗ. Икӗ сехетре Чӑваш Ен ертӳҫи вуншар ыйтӑва уҫӑмлатрӗ. Мӗнле ыйту пур, пурне те хуравлама тӑрӑшӑп. Михаил Игнатьев журналистсене ирӗклӗ тата уҫӑ пулма ыйтрӗ. Чӑнласах пур ыйтӑва та уҫӑмлатрӗ вӑл. Информаци ҫителӗксӗр пулсан ҫийӗнчех министерствӑсемпе ҫыхӑнчӗ. Республика аталанӑвне хӑвӑртлатасси пирки йышӑннӑ программа пирки тӗплӗнрех каласа кӑтартма ыйтрӗҫ журналистсем. Хальлӗхе ӑна хушӑмсем кӗртеҫҫӗ. Вӑл республика аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ патшалӑх программисене хирӗҫлемест. Вӗсенче палӑртнине тепӗр хут ҫырса илни те мар ку. Республика экономикине, ял хуҫалӑхне тата инфратытӑмне аталантармалли утӑмсене палӑртнӑ унта. Программӑна пурнӑҫа кӗртме хушма укҫа пӑхса хунӑ. Пӗтӗмӗшле кӑҫалхи кӑтартусене илес пулсан промышленноҫ производстви 102% пуласса кӗтеҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӑн тухӑҫлӑхӗ 1% хӑпармалла. Юлашки тапхӑрта ку тытӑмра экспорт калӑпӑшӗ ӳснине те палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ҫурт-йӗр пӗлтӗрхинчен 7% ытларах ҫӗкленӗ. Вӑтам ӗҫ укҫи вара 29 000 тенкӗ пулмалла. Хальлӗхе вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан 8% ӳснӗ. Журналистсем уйрӑм муниципалитетсене пырса тивекен йывӑрлӑхсемпе ҫитменлӗхсене те палӑртрӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн ҫитес кӑларӑмра. Сывлӑх чи хаклӑ пуянлӑх. Япӑх туйсан, сывлӑх хавшасан кашниех пулӑшу ыйтма больницӑна васкать. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ сиплев ҫурчӗсем хӑпартни, вӗсене юсани пуриншӗн те пӗлтерӗшлӗ. Шупашкарти Ленин проспектӗнчи 12-мӗш ҫуртра малашне хулан тӗп больницин ҫӗнӗ поликлиники пулӗ. Унти строительство ӗҫӗсемпе паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Хальхи вӑхӑтра палӑртнӑ объектӑн тавралӑхне тирпей-илем кӗртессипе хӗрӳ ӗҫсем пыраҫҫӗ. Автомашинӑсем лартмалли лапамсене тирпейлеҫҫӗ, асфальт сараҫҫӗ, халӑх уҫӑлса ҫӳремелли вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Объектра шалти ӗҫсене туса пӗтернӗ темелле, шывпа, ӑшӑпа тивӗҫтернӗ. Ҫакӑнта валли эпир 160 миллиона яхӑн ҫӗнӗ цифровизациленӗ оборудовани илетпӗр. Вӑл калать мӗн пирки? Вӑл калать, эпир влаҫ органсем пӑхатпӑр, мӗнле лайӑх майсем туса памалла хула ҫыннисене те, ял ҫыннисене те хӑйсен сывлӑхне перекетлесе упраса пымашкӑн. Михаил Игнатьев хушӑвӗпе поликлиникӑна пӗтӗмпех хальхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан медицина хатӗрӗсемпе тивӗҫтернӗ. Больницӑн тӗп врачӗ Татьяна Маркелова каланӑ тӑрӑх, ӑна вырнаҫтарса тӗрӗслес тапхӑр пырать. Ҫӗнӗ поликлиника хута кайни хӑйсен сывлӑхне тӗрӗслес текенсен черетне чылай чакарӗ. Кунта врач общей практикисем пулаҫҫӗ, терапевтсем пулаҫҫӗ, пӗтӗмпех узкий специалистсем, эндокринолог, окулист, невропатолог, лор-врач, хирург, травматолог пулать. Ҫавӑн пекех пысӑк отделени рентген отделени пулать, флюорограф пулать, маммограф, рентген комплекс, компьютерный томограф пулать. Ҫавӑн пекех кӑнтӑрла сипленмелли отделени пулать кунта. Чирлӗ ҫынсене ирхине саккӑртан пуҫласа каҫхине саккӑрччен дневной стационар тетпӗр ӗнтӗ. Эпир кунта сиплеме пултаратпӑр. Строительсем ҫӗнӗ ҫуртри ӗҫсене чӳк уйӑхӗнче вӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Эппин, сиплев учрежденийӗ кӑҫалах ҫынсене йышӑнма пуҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Рифат Фаткуллин, Павел Иритков. Сывлӑх сыхлавӗ тата демографи. Ҫак наци проекчӗсем ҫӗршывра мӗнле пурнӑҫланнине Раҫҫей Правительствин Пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев регионсен ертӳҫисемпе ирттернӗ ларура сӳтсе яврӗ. Чи малтанах ача сачӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва хускатрӗ ҫӗршыв премьер-министрӗ. 3 ҫултан аслӑраххисене вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Халӗ тӗп тӗллев – яслисем хута ярасси. Ҫак тӗллевпе кӑҫал 65 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Анчах хальлӗхе 25 пин вырӑн ҫеҫ йӗркеленӗ. Ку виҫҫӗмӗш пайӗнчен те сахалрах. Хӑш-пӗр регионта стройка пуҫланман та. Унсӑр пуҫне ашшӗ-амӑшне пулӑшас тӗллевпе ҫӑмӑллатнӑ ипотека йышӑннӑ. Хӑш-пӗр регионта вӑл ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Тепӗр ҫӗрте вара пач ӗҫлемест, палӑртрӗ премьер-министр. Тепӗр ҫивӗч ыйту – сывлӑх. сыхлавӗ. 2024 ҫул тӗлне инсультсемпе инфарктсенчен вилекенсен йышне 25% таран чакарма тӗллев лартнӑ. Паллах, лару-тӑру пур регионта та пӗр пек мар. Ӑҫта техника ҫитмест, тепӗр ҫӗрте больницӑсем аякра. Ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерме 11 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. 49 регионта лару-тӑру лайӑхланма пуҫланӑ. Тепӗр 36 регионта чирлисен хисепӗ ӳсет. Дмитрий Медведев ҫак кӑтартусене пурнӑҫлама мӗн чӑрмантарнине тата ҫитменлӗхсене пӗтерме мӗнле май пуррине регион ертӳҫисенчен ыйтса пӗлчӗ. Медицина пулӑшӑвне кашни патне ҫывхартас тӗллевпе фельдшерпа акушер пункчӗсене ҫӗнетме палӑртнӑ. Куҫса ҫӳрекен комплекссем туянма укҫа уйӑрнӑ. Ҫитес ҫулччен регионсене 1500 ФАПпа 509 комплекс ҫитмелле. Чӑваш Республикинче юлашки 7 ҫулта 196 ФАП уҫӑлнӑ. Унсӑр пуҫне кашни районтах куҫса ҫӳрекен комплекссем пур. Ҫывӑх вӑхӑтра мӗнпур поликлиникӑна ҫӗнетме палӑртнӑ. Ҫакӑ ача больницисене те, ял амбулаторийӗсене те, тухтӑр офисӗсене те пырса тивет. Ҫулталӑк вӗҫӗччен вара Шупашкарта ҫӗнӗ поликлиника ӗҫлесе каймалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Алексеева, Павел Иритков. Ҫӗнӗ технологисем пирӗн кулленхи пурнӑҫа ҫӑмӑллӑх кӳме тивӗҫ. Шупашкар хулинчи транспорт тытӑмӗ те пассажирсене хӑтлӑрах пултӑр тесе тӑрӑшать. Часах чарӑнури хыпар хӑмисене ҫӗнӗ паллӑсем хутшӑнӗҫ. Ҫурт-йӗр тата хулари тавралӑх наци проекчӗпе килӗшӳллӗн хулара ӑслӑ транспорт программа вӑй илсе пырать. Чарӑну вырӑнӗсенчи хыпар хӑмисенче троллейбус е автобус миҫе минутран килнине пӗлесси ҫӗнӗлӗх мар ӗнтӗ. Анчах та тепӗр чухне кӗтмелли вӑхӑт пӗр сехете яхӑнах пулать. Ҫакӑ, паллах, чӑрмавлӑ транспортпа усӑ куракансене. Шупашкар телеком пӗрлешӳ ертӳҫин ҫумӗ Михаил Гоголев каланӑ тӑрӑх, ҫакӑ троллейбус хӑйӗн юлашки чарӑнӑвне ҫитсен хыпар хӑминчен вӑхӑтлӑха тухса ӳкнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа курӑнакан вӑхӑт чӑн хыпарпа килӗшсе тӑман. Малашне вара юлашки чарӑнӑва ҫитнӗ хула транспорчӗ хыпар хӑми ҫинче «кон» тесе паллӑ пулать. Урӑхла каласан, вӗҫри чарӑнура вӑл. Ҫакна та каласа хӑвармалла, хулари транспортӑн 83 процентне ГЛОНАСС трекер системӑпа тивӗҫтернӗ. Ыттисем ҫулталӑк вӗҫлениччен хутшӑнӗҫ. Кӳмепе ҫӳрекенсем валли те хушма ҫӑмӑллӑхсем пулӗҫ. Хыпар хӑми ҫинче малашне автобус маршручӗпе юнашар сусӑр ҫынсем валли кӳме лартма май пуррипе ҫуккине кӑтартакан паллӑ та вырнаҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ирина Волкова, Валерий Зюков. 21-мӗш регионтан 21 трактор. Мускаври Хӗрлӗ тӳремре Шупашкарти трактор музейӗ хӑйӗн экспоначӗсемпе паллаштарчӗ. Тимӗр утсен куравӗ пӗр эрне ытла ӗҫлерӗ. Унта совет тапхӑрӗнчи кашни трактор завочӗн техникине кӑтартнӑ. Ют ҫӗршывра тӗрлӗ тапхӑрта туса кӑларнӑ тракторсем те пур. Ҫак питӗ интереслӗ вӑл проект, ҫакӑн пек выставкӑсене пирӗн ытти регионсенче те тумалла. Ҫавна май эпир министерство ӗҫченӗсемпе калаҫрӑмӑр. Кашни ҫулах тӗрлӗ регионсенче ял хуҫалӑх выставкисем, ял хуҫалӑх техники выставкисем иртеҫҫӗ. Ҫак выставкӑсене тухса ҫӳреме пирӗн май пур. Шупашкарти трактор музейӗ пекки Раҫҫейре урӑх ҫук та. Ҫавӑнпа хурҫӑ утсем тӗрлӗ тӑрӑха кайса ҫӳрейсен курав пӗлтерӗшӗ тата та пысӑкрах пулӗччӗ. Шупашкарти трактор музейӗ ҫакнашкал ҫитес ҫул ҫӳреве кӳршӗллӗ Мордва Республикинче йӗркелеме палӑртать. Унта ҫитес ҫул тӗнче шайӗнчи ҫӗр сухалакансен тупӑшӗ иртмелле. Тӗрлӗ вӑхӑтри тракторсен куравӗ вара техника аталанӑвӗн ҫул-йӗрне чухлама пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Раҫҫей лидерӗсем конкурсӑн черетлӗ тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Кӑҫалхипе вӑл виҫҫӗмӗш хут иртет. Тупӑшура чи хастар ертӳҫӗсене палӑртӗҫ. Конкурсра чи пултаруллӑ, хӑватлӑ ертӳҫӗсем тупӑшӗҫ. Ӑмӑрту яланхиллех 4 пайран тӑрать. Заявкӑсене кирек епле сферӑра тӑрӑшакан ертӳҫӗсем те тӑратма пултараҫҫӗ. Конкурсра хутшӑнакансен йышӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Хутшӑнма кӑмӑл тӑвакансем 2 ҫул ытла ертӳҫӗ пуканне йышӑнмалла. Заявка тӑратас текенсен «Лидеры России» сайта кӗмелле. Тӳресем хастарсем ушкӑнпа еплерех ӗҫлеме пултарнине, яваплӑха епле туйнине, малалла ӑнтӑлма мӗнле мелсем суйланине, ҫитӗнӳ тума пултарнине сӑнӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсен укҫан парне илме тата лайӑх ӗҫ вырӑнӗсем тупма ҫул уҫӑлать. Тискер чӗрчунсен вӑрманта пурӑнмалла. Анчах юлашки вӑхӑтра вӗсене хула таврашӗнче те курма пулать. Ӗнерпе паян Шупашкарта пурӑнакансем урамра аташса ҫӳрекен упасене асӑрханӑ. Тунтикун Соляной микрорайонта пурӑнакансем упапа ҫурине куртӑмӑр тесе йӗрке хуралҫисем патне шӑнкӑравланӑ. Асӑннӑ вырӑна тӳрех полици ӗҫченӗсем ҫула тухнӑ. Вӗсем пурӑнмалли ҫурт-йӗре хупӑрласа илсе утамансене ҫынсем ҫук ҫӗрелле ярас тенӗ. Упи амӑшӗ кайнӑ, ҫури вара Шупашкарта пулманскер. Тен, хулапа ҫывӑхрах паллашас тенӗ. Медвежонок. Упа ҫури ҫав вӑхӑтра амӑшӗнчен ҫухалса юлнӑ. Шупашкар хули тӑрӑх ҫул ҫӳреве тухать. Акконд конфет фабрики ҫумӗн иртсе каять. Лукойл заправки патне хӑпарать. Унта ӑна эпир тупрӑмӑр. Хупӑрласа илес. Чарасшӑн пултӑмӑр агрегат завочӗ патӗнче, анчах кӑлӑхах. Упа ҫури пирӗнтен Складской урам еннелле тарчӗ. ЖБК патӗнче пирӗн куҫран ҫухалчӗ. Видеокурав камерисем те ӳкерсе илнӗ упа ҫурине. Ирччен хулара шӑп пулнӑ. Юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ирхине упана Хевеш урамӗнче асӑрханӑ. Кунта ӑна ҫӳллӗ хӳме тытнӑ лаптӑка хӑваласа кӗртнӗ. Ятарлӑ эмелпе ҫывӑрттарса ярса упана кинологсен машинипе Йӑлӑмри вӑрмана ӑсатрӗҫ. Чӑваш Ен ҫутҫанталӑкпа экологи министерстви ӗҫченӗсем каланӑ тӑрӑх, упа ҫури пӗр ҫулта ҫеҫ. Шупашкара вӑл Атӑл леш енчи вӑрмантан килнӗ. Ахӑртнех, сунарҫӑсен аллине лекес мар тесе амӑшӗпе пӗрле юханшыв урлӑ ишсе тарнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев. Чӗрчунсене курма, сӑнама юратакан ача-пӑча тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗ валли хаваслӑ хыпар. Шупашкарти Ковчег зоокӗтесре енотсен йышӗ хутшӑннӑ. Ҫак кунсенче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тискер туссемпе тӗл пулчӗ. Нюша енота куракансен умне 2 уйӑх кӑларман. Ытлашши пӑлханнӑран вӑл ҫын ҫӳремен шӑпӑрт вырӑнта пурӑннӑ. Ҫӗнӗ те хӑтлӑ чӗтлӗхе вӗсем шӑпах ҫак кунсенче куҫнӑ. Халӗ чӗрчунсемпе йӑлтах йӗркеллӗ. Енот амӑшӗ лӑпланнӑ, унӑн ҫурисем те аталаннӑ, палӑртать Елена Бякина зоотехник. Чӑнах та, пӗчӗк енотсем самай ӳснӗ. Хӑйсем тӗллӗн апат ҫиеҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, лӑпкӑн тавралӑха тӗпчеҫҫӗ. Ҫӗнӗ чӗтлӗхри вырӑнӗ те самай пысӑк. Ку вӗсене савӑнтарни тӳрех сисӗнет. Вот ничего себе! Нумай ача-пӑчана илӗртекен Ковчег зоокӗтес 2010-мӗш ҫулта хута кайнӑ. Унта пурӑнакан чӗрчунсен шӑпи кашнин расна. Акӑ, сӑмахран, Кеша павиан темиҫе ҫул хушши циркра ӗҫленӗ. 25 ҫулхи Маруся упӑте вара лабораторире вӑй хунӑ. Зоокӗтесре пурӑнакан нумай чӗрчунӑн шел пулин те сывлӑхӗ хавшак. Ковчег парк хӑйӗн ытамне тискер вырӑнта пурӑнма пултарайман е ытти зоопарксене кирлӗ мар чӗрчунсене илет. Вӗсене кунта пӑхаҫҫӗ, сывлӑх енчен те ҫирӗп тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чӗрчунсене курма килекенсен апат ҫитерме юрамасть. Вӑл вӗсемшӗн сиенлӗ пулма пултарать. Республика кӑларӑм валли Юлия Азюкова, Юлия Важенина, Бахтияр Велеев. Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхаль ялӗнче кунта ҫуралса ӳснӗ Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министрӗнче ӗҫленӗ Сергей Шелтукова асӑнса спорт ӑмӑртӑвӗсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫак кунсенче унта республикӑри тӗрлӗ хулапа районтан волейбол вылякансем пуҫтарӑнчӗҫ. Спортсменсемпе хӑнасене ялти культура ҫуртӗнче хапӑлларӗҫ. Вырӑнти чи хӑтлӑ спорт залӗ те, паллӑ ентешсен пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе, паттӑрлӑхӗпе паллаштаракан музей те кунтах вырнаҫнӑ. Сергей Шелтуковӑн мӑшӑрӗ ҫывӑх ҫыннисем спорт ӑстисене, тӗлпулӑва йӗркелекенсене тав турӗҫ. Манса кайманшӑн, ҫамрӑк ӑрӑва сывлӑхлӑ ҫитӗнме майсем туса панӑшӑн. Сергей чӑнах та ҫӗр ҫинче пурнӑҫӗ кӗске пулчӗ, но ман шанас килет, ҫакӑн пек аса илӳ ирттернӗ соревнованисем пирӗн кашни ҫул ирттерни ҫакӑ Сергей Семеновӑн пурнӑҫне, ҫӳлти пурнӑҫне эпир тӑсса тӑратпӑр. Сергей Шелтукова халалланӑ ӑмӑртӑва ку хутӗнче 9 команда хутшӑнчӗ. Шупашкартан, Елчӗк тӑрӑхӗнчен, Чӑваш Енри ытти районсенчен килсе ҫитнӗ вӗсем. Хӗрӳ тупӑшура кил хуҫисем, Ҫирӗклӗ Шӑхальсем мала тухрӗҫ. Вӗсем Чӑваш Ен физкультурӑпа спорт министерствин ушкӑнне 2-1 шутпа ҫӗнтерчӗҫ. Виҫҫӗмӗш вырӑнта ҫӗрпӳсем пулчӗҫ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.